ዝጎደለና ነገር እንተ ደኣ ሃልዩ፣ I did ask it in English, how far is going the ይኣክል Canada-wide movement? City representation, is it working? And what's the ultimate goal? For this, go ahead, Doctor Mogos, you are the leader of this. Okay, thank you. You know, we might think sometimes, you know, is we are, when we call a meeting and the people, they might show up. Then, you know, the leaders or the city representative, we might feel, you know, discouraged. But that is not the reality. As we said before, you know, is people, they have a lot of challenge on their life. Doesn't mean they don't support the ይኣክል idea. Just they don't have time, or just, you know, it just, you know, they need to get more motivation, or maybe the other issue is our planning itself. When we call a meeting, you know, it just, we don't give them enough time. And if we could have planned, you know, in our calendar, you know, the whole 6 months of one year, then the 6 months, for example, the one year could be so far, but 6 months, every 2 months. Then it's just, we tell them, you know, we can communicate with others, with the church members or with the mosque or other people where this is our time, so that they can make aware their members, and they will, definitely they will make some effort to come, and also to bring, you know, is the component of the specific project. So this is the one which I noticed from, you know, some of my colleagues sometimes. You know, they feel, no, just, there are few turnover, no, this is just, you know, it's very discouraging kind of attitude. But for me, you know, it's even one person can change. Just a number is just a number. What is matter is the people, everybody, their thought, their mind is with you. So that is, then is, let's pick it up, you know, is, let's feel, you know, is, even my voice should count as 1,000. Then is, we make sure that as we did now, we do now is just, let's encourage the youth to, you know, is, to participate with us and make sure that to reach, you know, is other, you know, is other people where we can. So that is the city situation. You know, sometimes I don't know it others from my experience in Montreal. So far we had, you know, is number of meetings, but, you know, is, then we have to make. Thank you. All right. ኣብ ላይን ኣቲኻ ዘለኻ መን ክብል? መርሓባ፣ ናዛን ኣብርሃም እየ። መርሓባ ኣብርሃም። Go ahead. እንታይ ክቕጽል? እወ። ኣቐዲመ ንዓኻ ብጣዕሚ መንእሰያት ኣብዚ ናትካ ሾው ከምዚ ጌርካ ምምጻእካ ዘሐጉስ እዩ። ካብኡ ሓሊፉ ነቲ ሕጂ ዝገብሮ ዘሎ ኣነ ኮንግራቱሌሽን ክብለን እየ። እቲ ትብዓተንን እቲ ኤርትራዊ ሃገራውነተን፣ እቲ ሽግር ናይ ህዝበንን ተረዲአን ከምዚ ምግባረን ብጣዕሚ ይሐጉሰኒ። ዶክተር ሞገስ ከኣ ኩሉ ግዜ ከም ኢንተሌክቹዋል ብዙሕ ግዜ ናብቲ ናትካ ቀርብ እዩ። በቲ ዝገብሮ ዘለኻ ብጣዕሚ የመጉሶ። ካብኡ ሓሊፉ እቲ ጽላል ናይ ካናዳ ብኩሉ ትገብሮ ዘለኹም ኣብቲ ዓወቱ ክበጽሕ ከኣ ተስፋ ገብር። ሓንቲ ብሓንቲ ምስላ ገይራ ነይራ ሄሮኖ፣ ወይ ዝበሉኻ ግበረሎም ወይ ዓዶም ግደፈሎም ኢላ ነይራ ኖ። ሕጂ ዝበሃላ እዚ ምናልባት በቲ ታራ ትርጉሙ ክንሪኦ ከለና፣ እቲ ቀደምሲ ዋላ ኣቦኣ ንሄሮን ዋላ ንፍናን ዘን ደቅናሲ ግዜ ሃይለ ስላሴ ዝክር ተኾንካ ወይ በምሓርኛ ተምሃሮ ብገለ ኩሉ እቲ ሕግታት። ስለዚ ኣቦታት ንሕና ሽዑ ግዜ እቲ ሕጊ ናይ ኢትዮጵያ፣ እቲ ቋንቋ፣ እቲ ኩሉ ዝነበረ ወይ ንዓቶም እቲ ዝበልዎ ክንገብረሎም ኣለና ወይ ድማ ናብ ብረት ከይዶም ኣቦታተን እቲ ሽዑ ተቓሊሶም እቲ ዓዲ ገዲፎምሲ ቃልሲ ከይዶም ማለት እዩ። ኣይትጋገ፣ እቲ ዓዲ ኣይገደፉን፣ ካብ ዓዶም ኣይወፁን። ኖ፣ ኖ፣ እታ ከተማ፣ እታ ገዝኦም ገዲፎም ማለት እዩ። ያ። ዓዶም ኣይገደፉን። እታ ትርጉም፣ እታ ምስላ፣ ማለት እዩ። እታ ምስላ ነዚ ቃልሲ ናህና ናይ ይኣክል ይኹን ንቃልሲ ናይ ሰውራ ኤርትራ ተኾና ካይኖትን ብኻልእ ትርጉም እዩ። ወይ ዝበለካ ግበር ኢሳያስ ወይ ከዓ ዓዲ ሕደገሉ። No, we cannot leave our country if we can. Consistently, we have to fight against him right there at home, which they have already started to fight. ዓቢ ቃልሲ ውሽጢ ኤርትራ ኣካይዳ ኣሎ፣ መሬቶም ከይገደፉ። ስለዚ እታ ምስላ ምስዚ ናህና ቁሩብ ትጋራጮ እያ። ኖ፣ እቲ ሽዑት ግዜ እቲ ዝነበረ፣ ሕጂ ኸዓ እኮ እዞም መንእሰያት እንታይ ኮይኖም ድዮም? ወይ እታ ዝበሎም ኢሳያስ ክገብሩ እዮም፣ ወይ ከዓ እታ ዓዲ ገዲፎም ናብ ኢትዮጵያ፣ ናብዚ ባሕሪ ኩሉ ትጠንቅሲ፣ ወይ ከዓ እቃለሱ ኣለዉ። ምቅላስ ከዓ ጀሚሮም ኣለዉ። ምቅዋም እዩ ሕጂ እዚ። እቲ ሽዑ ምስላ ዘበሎስ ወይ ክትቃወም፣ ነቲ ዝመጸካ ጸላኢ ገዲፍካ ከዓ ናብ እቲ ብረታዊ ድዩ ዋላ እቲ ብእግሮም ገይሮም ዝኸዱ ዘሎ ምቅዋም ማለት እዩ። Okay. Let's put it that way. Okay. ስለዚ እቲ ብዓብዩ ግን እቲ ዓወት ናይ ጽላል ናይ ካናዳ ከዓ ይምነየሎም፣ በርትዑ፣ All right. ኣብ ዓወቱ ብጽሕዎ ብሎም። Thank you. Thank you, Abraham. ራሄል እውን ከውፅኣኪ፣ ምናልባት ሰብ ደዊሎም ቦታ ሒዝኪ ኣለኺ። ኣለኹ ዶ ራሄል? ራሄል? ወፂኣ ማለት እዩ። በዓላ ወፂኣ ኣላ። ኦኬ፣ 8841 ከይደ ቮይስ ኦፍ ኤሪትሪያ። ከመይ ይኸይድ ኣሎ? ሬፕረዘንታቲቭ ናይ ሲቲ ኢና ንብል ነርና መስለኒ። ያ። All right, now, if the representatives of cities are fulfilling the expectation of members of Yakel. Now, we were talking about time. I don't know, one of you, you tell them 2 o'clock, or Rahel, I think, you tell them 2 o'clock, they come at 5. Compare and contrast with the younger generation here. This is a virus of Eritreans. Very, very, very big, big virus. We don't know how to solve it. That's one problem because we don't consider time is money. Yeah. Back at home, Right. when you make an appointment with someone, let's meet for coffee at 1 o'clock. He comes at 4 because he know you don't have nothing to do, you're gonna sit there. But in diaspora, it's not the same. Time is money. I don't know how to make them understand. Just a minute. Hi, ኣብ ላይን ዘለኻ መን ክብል? መንግስቲ ኣብ። ፕሮፌሰር። ከመይ? ጽቡቕ፣ ጽቡቕ። Go ahead. ብጣዕሚ ጽቡቕ። Shall I speak in English or Yeah, yeah. whatever you like? Yeah, go ahead in English, whatever. Whatever makes you feel comfortable. Okay. What you are doing, especially the young, is very important, and I really appreciate and proud of you because it is the young, the resourceful, the smart that should finish, perform, and achieve the aspired goal. As you know, in several places, including countries, it is the young usually as a vanguard or front line fighting very hard. I understand that we are dispersed all over and we have too many challenges, but don't forget that it is you There at the forefront of scientific and political and professional young talent who will make Eritrea a better place for all of us. Therefore, what I would like to suggest here is USA. Organization is very, very important. Or You can see, or you can take the Palestinian example. Palestinians in 1948, 1956, and 1967, the Arab countries told them or pushed them out, you know, motivated them to leave their home and just cross the border and stay outside until all the Arabs fight and push the Israelis. That was wrong. They proved wrong. Now, the Palestinians knew, and they are very conscious, and now they are fighting inside their home. It means at least the leftover around 3 million. And this Eritrean dictatorship or regime is doing exactly that. They don't care. The regime doesn't care. This group doesn't care. They want to push every young Eritrean who has the knowledge, the motivation, the guts, et cetera, just to send them off. And that's the strategy. Therefore, we have to fight hard and formulate strategy against this machination. That's very, very important. Like what my friend Naz said, you have a task, you have a commitment, and you have also dedication to organize. Organization is very important because you will have, or you will develop resources and capabilities. That is the only way you can confront, skillfully confront, boldly confront the enemy. Of course, it is an Eritrean enemy. Thank you. All right. Thank you. Thank you, Doctor Asmarom. መንግስተኣብ ገብረዮሃንስ, sorry. 88.1 CKDU Voice of Eritrea. We are chatting or having discussion with Doctor Mogos, Yacob from Montreal, Finan Tesfamariam from Calgary, Heron Goitom from Toronto. Both they are in the younger generation, even Doctor Mogos compared to our age. And the dilemma we are discussing is, what do we do? We're saying ይኣክል for sure. So some people, they think that ይኣክል just a word, but ይኣክል is not a word. ይኣክል is a weapon, very sharp weapon that are proved three times achieved victory since 1550 until 1991 or 19, whatever we achieved the independence, even we start forgetting about it because the independence, it became just, brought sorrow and sadness to our people because independence with our freedom, it's not an independence. Therefore, sometimes even we are upset mind, we can't even remember the day of independence. Somehow, that's what we are talking. What do we have to do to achieve our freedom? Kiki Tsegai, she told you guys from USA, your voice is voice of hope. And thank you for all of you. That's by email. Thank you. Now what we are trying to do is how do we formulate the plan to tackle the existing system? One of the tackle the existing system, of course, Canada-wide, we cannot do it by ourselves. We need to join other umbrellas like us. Now, until this time, is there anything that we have done in towards joining some other movements like ይኣክል? Doctor Mogos. Yeah, thank you. That's very critical and a very good question. You know, so far, you know, is, as we said before, the first step is we have to establish ourselves, and we are trying to do, you know, is the groundwork to be done. Each function needs to be functional as we should be, but we can't wait until each and every function to be functional. Then so far, I just, we, for example, lately we received an invitation from United States. Then the USA ባይቶ, just they have sent, you know, it's what our, when we'll be ready. So we are responding their call just at this moment in time. Then we said we have accepted, you know, it's by principle, as you said, we are not an island as Canada. We can't do alone because with the United States or UK, we are working toward one nation, which is Eritrea, which the people are suffering. So because of our location, it becomes, you know, we are creating different, you know, is region, ይኣክል movement. But eventually this ይኣክል has to come. So we are hoping now is just, now is a matter of in our next door is United States. Then hopefully sooner, just we don't have a date exactly when we come back, you know, is as, you know, is as counterparts to discuss the modality, what can be the practical side. Then I don't have, you know, is a tangible answer. But what I can tell you now is we have received the invitation. We have already just responded, or we are in the process of responding, actually, that letter. Hopefully, by next week, we will send the letter, then because the board is discussing and then been approved, you know, it will be sent the letter. This is which I have, which I know so far. I thank you. All right, Finan, go ahead. We have a couple of minutes before we go for break, and then we go to the final third phase. Okay, I just wanted to quickly refer back to what you said about time management. I think we need to break these habits of not coming on. Hang on, keep it up there, just a moment. ኣብ ላይን ዘለኻ መን ክብል? ኣይ፣ ኣነ ራሄል ካብ ራሄል፣ ቫንኩቨር። ኦኬ፣ ዋትስ ኣፕ? ንስኺ፣ ኢትስ ኦኬ፣ ክጽበየኩም እየ። ሕራይ፣ ሕቶን ርእይቶን ኣለኪ ማለት ድዩ? ነታ ናይ ዶክተር ሞገስ ክውስኸላ ሓሲበ ነይረ። ኦኬ። Go ahead, ኣብ መንጎ ስለ ትኣትዊ ዘለኺ፣ go ahead. ናትኪ ክንገብር ናብ ናይ ካልእ ናመት ክንከይድ ደሓር። Go ahead, ራሄል። ኦ፣ እታ ሽሙ እንድያ ኮይና፣ እታ እንዳ ደወልኩስ እንደገና ከዓ ተዕፀወኒ ኣላ እምበር፣ ላይ ደሓን እዩ፣ ንዕኡ ገዲፍና ኣብታ ጉዳይ ንእቶ። ኦኬ። እንታይ ክብል ደልየ፣ ብዛዕባ እታ ዝሓተትካያ፣ ከም ይኣክል ሙቭመንት ሲ ኣባኻትኩም ጥራይ ድዩ ጠጠው ክብል፣ ከመይ ክግበር፣ ኣብዚ ካናዳ ጥራይ ድዩ ኢልካ ሓቲትካ ነርካ እሞ፣ ንሕና መጀመርያ ንሕና ናይ ካናዳ ኣምብሬላ እንዲና ንብል ዘለና፣ ኣብ ካናዳ ዋይድ ኣብ ከከተማና ክንሕይል እዩ እቲ መጀመርያ ጻዕርና። ግን ጎኒ ንጎኒ ከዓኒ ምስ ከባቢና ዘለዋ ኩለን፣ ምስ በዓል ናይ ለንደን ድየን ናይ ገለ ድየን፣ እሳት ከም ተመክሮ ንጥቀመሉ ኣለና። ምስኣታተን ንሰርሐሉ ዘለና መንገዲ እንዳጽናዕና ምስኣታተን ክንሰርሕ እውን ቅሩባት ኣለና። ግን ናህና ነገር ምስ ወዳእና ናብኡ ክንብል ኢና። ከም መደብ ከማን ካብዞም ይኣክል ሙቭመንት ሕጂ ሓደ ፓልቶክ ሩም ተኸፊቱ፣ ይኣክል ሙቭመንት ጥራይ ዘሳተፎ፣ እሱ ጥራይ ዝኸውን ትርኢቱ፣ ብይኣክል ሙቭመንት ዝውነን ሓደ ፓልቶክ ተተኸፊቱ፣ ኩላህና ኣብኡ ኣቲና ተመክሮታትና ክንላለ፣ ክንፋለጥ፣ ከመይ ተመክሮታት እውን ክንለዋወጥ፣ ከምኡ ዓይነት መደባት ከም ዘሎ በዚ ናይ ይኣክል ከምዚ ክትብለ ከለኺ ዳርጋ ስግኣት ድልደኪ ኣብታን ካልኦት ውድበታት ናይ ይኣክል ትመስል ኣለኺ። እንታይ እዩ ዝፈልየና? እንታይ ዘፍርሐና? ካናዳዋይ ንሕና ናህና ገዛና ከነጽሪ ኣለና ዝብል እንታይ ጓሓፍ ኣሎ ክጽረ ዘለዎ? ስለምንታይ ኢና ስግኣት ነሕድር ዘለና ምስተን ካልኦት ዝርርብ ንኸይንጅምር? እንታይ እዩ ዘስግኣና? ኖ፣ ኖ፣ እንታይ መሲልካ? ፍርሓት ስግኣት ገለ ኣይኮነን። ግን ንኣብነት ሕጂ ኣብ ኣምብሬላ ካናዳ ተሪኢና፣ ብዙሓት ከተማታት ኣለዋ ኣብ ውሽጢ ካናዳ ዘለዋ። ገና እቲ ናታተን ናይ ውክልና ብስርዓት ዘይመረጻ ኣብ መስርሕ ዘለዋ ገለ ኣለዋ። ንዓኣተን ኢና ንጽበ ዘለና እምበር፣ ዘፍርሕ ዘስግእ የለን። ንብዛሕ ንውሓድ ከምቲ ኣንቶይ እውን ዶክተር ሞገስ ይገልጾ ነይሩ፣ ዝመጸ ሰብ ኣብቲ ይኣክል ሙቭመንት ንኹሉ ኤርትራዊ ክፉት ስለ ዝኾነ፣ ኣብኡ ዝመጸ ሰብ ክቃለስ እዩ። ክቃለስ ዝደሊ ሰብ ብዓቕሚ፣ ብገንዘቡ፣ ብገለ ንኹሉ እዩ ዝሓቁፍ። እቲ ሓንቲ ጸገምና፣ ንሕና ንባዕልና እዚ ግዝያዊ ቦርድ ቆይሙ ዘሎ ድሕሪ 4 ወርሒ ተባሂሉ ነይሩ ካብ ኦገስት ዝገበርናሉ ኮንፈረንስ። ሕጂ ንሱ ኣብ ቀዋሚ ከነሰጋግሮ ኣለና መጀመርያ። ድሕሪኡ እቲ መደባት ይስራዕ እዩ ዘሎ እምበር፣ መወዳእትኡ ቅርጹ ምስ ሓዘ ልክዕ እዩ። ኩላህና ብዓለም ደረጃ ኣብ ኩሉ ከባቢ ዘሎ ኤርትራዊ ተጠርኒፍና ነዚ ይኣክል ሙቭመንት ንቕድሚት ንውንጭፈሉ ኩነታት ኢና ንሰርሕ ዘለና። ደፍርሕ ደስግሕ ከነጽንዖ ገለ ኣይኮነን። ማለት ነናህና ኣሜሪካ ናታቶም ጉድለታቶም፣ ካብ ጉድለትካ ትሰርሕ ዘብል፣ እዚ ኣይሰለጠካን፣ ኣየናይ ድሰልጥ ገለገለ ትብል፣ ንሱ ዝሰልጦ መንገዲ፣ እቲ ዘድኹም ጎነታቶም እንዳሓየሉ ከዱ። ንሕና the same ነገር። እቲ ቀዳማይ ኮንፈረንስ ጌርና፣ ኣብኡ እንታይ ጉድ ድኽመት ነይርና፣ ከመይ ኢና፣ ኣጸዋውዓ ዲና ኣሕሚቕና፣ እንታይ ዲና፣ ካብኡ ከዓ ክንመሃር ኢና። እንደገና ሕጂ ቀዋሚ ከነውፅእ ኢና፣ ቀዋሚ ባይቶ ከነውፅእ ኢና። ብ4 ወርሒ ኢልና ኣለና። ንኸምኡ ንሰርሕ ኣለና፣ ንፅዕር ኣለና፣ ኣብታ መዓልትና ክንገብራ። ካልእ ናይ ዓዲ እንግሊዝ ኣሎ፣ ናይ ዓዲ እንግሊዝ እውን ከምኡ። ሕጂ ንሕና እንታይ እዩ ዘድልየና? ስግኣት ኣይኮነን፣ ግን ተመክሮታት ካብ the same ጌጋ ጌርካ ዳሕራይ እንዳተጋገኻ ትኸይድ። ሓደ ግሩፖ ከምዚ ገይረሲ፣ እዚኣ ከምዚኣ ጸገም ነይራትና፣ ኣብ ኣጸዋውዓ ከምዚ ነይርና፣ ኣብ ውክልና ከምዚ ጸገም ነይርና፣ ስለዚ ሕጂ ብኸምዚ ፈቲሕና እንተኢሎምና፣ ንሕና ከይጀመርናዮ ከይተጋገና ከለና ከምዚ ስለ ዝገበሩስ እሞ ከምዚኣ ዶ ንፍትን እንዳተባሃልና ናይ ስራሕ ምትሕብባርን ምትሕግጋዝን እዩ። ተመክሮታት ምቅስሳም እዩ። ሕጂ እንተ ደኣ ሰሊጡ ሓቀየ እዛ ናይ ፓልቶክ እታ ሽሙ ወጻኢ ዘይብላ ገለ ዘይብላ ቁሩብ ዴቮሽን ትሓትት ነገር እያ። ኣብኡ ተመጽያ ኩላህና ረርእቶና ኣብ መወዳእትኡ እቲ ህዝቢ ዝደልዮ ነገር ክግበር እንዲና ንደል ዘለና። ህዝባዊ እዩ እቲ ይኣክል ሙቭመንት ንብል ኣለና። ስለዚ ኩሉ ናይ ህዝቢ ርእቶታት ጠርኒፉ ኩሉ እቲ ከምዚ ሓይሽ ከምዚ ሓይሽ ለባማት ምሁራት መንእሰያት ከምዚ ናይ በዓል ፍናንን ሄሮንን ዘለዋ ንሳቶም ከዓ ኣፀቢቖም ኣገደስቲ ሕጂ ንሳተን ከምዚ ኢለን ተበጊሰን ኣለዋ ንብዙሓት ካልኦት ክፀልዋ ክመርሖ ነቲ ቃልሲ ኩሉ እዩ እቲ ዝድለ ዘሎ። ሕጂ ንዓኣቶም ምምፃእ ጥራይ እዩ እቲ ፃዕሪ እዩ ዝግበር ዘሎ እምበር ደፍርሕ ደስግእ ገለገለ የብሉን። ኣይኮነን ቃልሲ ስለ ዝኾነ መስርሓት ኣለዎ፣ እቲ መስርሓት ንሓልፎ ኣለና ማለት እዩ። Okay. All right. Thank you, Rahel. Thank you. 88.1 CKDU Voice of Eritrea. Go ahead, Finan, you were interrupted. Okay. Yeah, I just wanted to talk about, just to refer back to what Rahel said about, like, time management and all these things. And my observation is that this regime that has been put in place the past 20 years has really been out and determined to break down the generations. He controls everything. He's taught them not to have hope, vision, how to have the right ambition. He's taught people how, he's taught us and brainwashed everyone to be depressed, to be oppressed. And I think we need to wake up and really value that every minute is a golden minute. Okay, so things can be changed in 1 year if we come on time, if we stick to deadlines, if we set up deadlines and time management, we can get a lot more done. It's even 1 hour you spend working on something can help for the next 6 months. So I think breaking this down and emphasizing how important it is and really getting out of our habit of not trying to keep quiet so that people don't get offended. This is not about offending. This is about helping us all to grow, like time management, having, like, changing our mental habits will definitely bring about change. And a lot of people that are not joining this movement need to understand that not everything is going to be served with cookies and creams and dessert when you come into movement. Nothing is always perfect, and people need to understand if they want perfection, they also have to join. You know, we need to have this understanding that not everything is going to be a silver platter, not everything is going to be perfect. People need to join and bring ideas and come on board. So I think time management needs to be emphasized in every movement in the cities, coming on time, having deadlines, and having written goals and visions of where the direction that we want to be headed in. There's a lot of work ahead of us. So I think when you value and appreciate time, and time you can't get back, but money you can. So I think that's very important to our success. And notifying if you can't make it, just to the communication, I think that's an area that we need to grow the communication and being more open to discussions about how we can grow, like, you know, doing an evaluation, like, Right, thank you. Keeping that down. Yeah. Heron, do you share with the concern or statement of Finan about time? Do you have a problem with our society's punctuality? Yes, yeah, I agree with Finan. We need to do better. Like, we need to have better work, like, work ethics. It just shows how professional and organized we are. If you're not on time, if you're not respecting people's time, how are they going to respect us? We need to show them that we're serious about this and we're professional. So time management and punctuality is very important. So it just shows us how dedicated we are to the movement. Because if you're late to work, obviously, like, you know, you lose something, or you might also, like, lose your job. But, like, just showing how dedicated and how much respect you have to the movement just brings more people in, because they believe in you. They're like, "Okay, they're serious about this. They know what they're doing." So, yeah, we need to be more professional. Thank you. Professional is very important. Dr. Mogos, what's the remedy? Yeah, the same thing. For me, that one is the most difficult, frustrating issue I have. We tried here is all the time. Wherever people they come, if they are 10, just we start our meeting. That's where we start. So still, people, that is part of, as I said before, the societal readiness for change. This is where we need to change also. Because, you know, in our job or in our studies or whatever we do, we are on time. Then why is becomes difficult not to come on time? Because for me, from young age, I believe, you know, if someone is late by 1 hour, he's still, from my age, 1 hour. I become 48 in 1 hour. I told them even in the city meeting also the same story. So then if we do consistently on, if we meet on time, then those who came on, you know, is on time, they become, you know, finish on time, then they can do their planning accordingly. Otherwise, if we wait for latecomers, then we are disadvantaging those who came on time. So All right. I believe, you know, it's time, that one. Thank you. 88.1 CKDU Voice of Eritrea. We're gonna go back to surface. We take a break for few minutes. 902-494-2487. Call us and join the discussion. All right, we are coming. Already we have been here for 2 hours. We got another 45 minutes left. And we were talking about election Canada. Hang on a moment. Hi, who are on the line? Hi, ራሄል እንደገና። ራሄል, okay, go ahead. ያ፣ ደሓን ክትዛረብ ነርካ እኮ ኣቋሪፀካ። No, no, go ahead, go ahead, go ahead. ላይን ክሕዘልካ ኢለ እንዴ። ንኸምኡ እንዲ ተኸፊቱ ዘሎ እዚ ደሓን ኣይትሰከፍ። ተናገፅና ኢና። I think ራሄል ፍናን ልዕሊ ኩሉ እዞም ሄስሮን ሄሮን ፍናንን ከማኻትክን ክንዲ ሽሕ ዝኾና ክበዝሓልና፣ ናታትክን ካሬጅ፣ ናታትክን ፅቡቕ ስራሕ ንብዙሓት ክፀሉ ሙሉእ ተስፋ ንገብር። ኩልኹም ሰለስቲኹም ከዓ ዶክተር ሞጎስ፣ ፍናን and ሄስሮን ትገብርዎ ዘለኹም ናይ ብሓቂ ንዓና ንካናዳ ወኪልኩም ከምዚ ጌርኩም ሰንበት መዓልቲ ኩሉ ነገር ገዲፍኩም ከምዚ ጌርኩም ንህዝብኹም ሓበሬታ ክትህቡ ምባልኩም የመስግን። ናትካ እሞ ከዓ ንበይኑ እዩ። ናይ ብሓቂ ኢና ነመስግን። ካልእ ዝተረፈ ኣቐዲምኩም እንታይ እያ ዝበለት ፍናን፣ ግዜ ወርቂ እዩ። ግዜ ወርቂ ምዃኑ ፈሊጥና እዚኣ ንሕና ናይ ኤርትራውያን ናይ ኩላ ኣብ ኩላህና ትረአ እዛ ኣብ ተፀዊዕካ ኣብ ግዜኻ ዘይምምፃእ ንዓ ክንቃለሳ። I think ክንገብሮ ዘለና ኣብታ ሰዓታ ስራሕና ጀሚርና ክልተ ሰለስተ መዓልቲ ክሳራ ክመፅእ ግን ኣብ ሰዓትና ክንጅምር ተጀሚርና ዶ ምዃን ይሓይሽ ዶ ኸውን ዝብል ሓሳብ ኣለና። ንኸማ ኣብታ ሰዓትካ ጀሚርካ ወዲእካ ትኸይድ፣ ዘይመፀ ይመፀን ከምኡ ጌርና ከነዕርዮ ዶ ንኽእል ንኸውን ኢለ ይሓስብ እሞ ናይ ብሓቂ እዚኣ ካብ ኩሉ ሓደ ካብቲ ዓብዪ ቃልሲ ተድልየና ጉዳይ ኮይና ትስምዐኒ። Alright, thank you. እስከ ሕጂ እዞም እዝኒ ዘለኩም ትሰምዑ እንተ ደኣ ሃሊኹም ሎሚ ምሸት ሰዓት 9 ድዩ ሓቀይ ኣኼባ ዘሎ? ኖ፣ ሰዓት 5 እዩ። ብኣና ናይ ቫንኩቨር ሰዓት፣ ሰዓት 5 ኣኼባ ኣለና። 5 ኣብታ ኣኼባና ተራኺብና። 5 ቫንኩቨር፣ 8 ካልገሪ ማለት ድዩ ሓቀይ ፍናን? Yes, yes. 6 o'clock Calgary time now. 9 ቶሮንቶ? No, no, ቶሮንቶ ታይም 8። ቶሮንቶ ታይም 8፣ 9 ሃሊፋክስ ማለት እዩ። ያ። ስለዚ እዞም እዝኒ ዘለኩም ትሰምዑ እንተ ደኣ ሃሊኹም ብዛዕባ ግዜ ኢና ንዛረብ ዘለና። ኩሉ ሰብ ስራሕ ኣለዎ፣ ኩሉ ሰብ ናብራ ኣለዎ። ወደይ ቤተክርስትያን ክወስድ ደንጉየ፣ እቶም ካልኦት ከ ቤተክርስትያን ደይከዱ ዶ መስለኩም እዩ? ግን ኮሚትመንት ናይ ሃገር ጉዳይ ክኸውን ከሎ ነቲ 1 ሰዓት 2 ሰዓት ሳክሪፋይስ ጌርካ ክትመጽእ ኣለካ። ኣዘርዋይስ ገለገሌና ብጣዕሚ እዩ ዝሕዝን። ሰዓት 8 ቶሮንቶ ታይም ተባሂሉ 9:30 ክመፁ ከለዉ ሲ ንዕኦም ከተዘራርብ መሊስካ ንድሕሪት ክትምለስ ማለት ድዩ? ወይስ መፂአ ነይረ ንመበሊ እዩ? እዚ ገዲፍናዮ እንተ ደኣ ናይ ብሓቂ ኣብ ቃልሲ ንኣቱ ኮይና በቲ ሰዓትና ተረኺብና እንተ ተቓለስና ይሓይሽ። የቐንየለይ። And thank you ራሄል። እወ፣ መጀመርያ ከዓ እዚኣ ማለት ከም ብፍላይ ወከልቲ ልኡኻት ናይ እቲ ህዝብና ኮይና ዝመፀና ንሱ ልዕሊ ኩሉ ንሱ ኣብነት ክኸውን ይግብኦ። ኣብ ሰዓትካ መፂኻ 5 ደቂቕ ከይከሰርካ፣ ደጊመ ፍናን ዝበለታ time is gold ከምኣ ምዃንና ኣሚንና ቀልጢፍና እንተኸይድና ሲ ክውዳእ ይኽእል እዩ። እቲ ፀገም ደንጉዩ ዝመፀ ሰብ እንደገና ክንደግመሉ ኣለና። እንታይ ከም ንብል ክፀናሕና እቲ ሓደ ክመፅእ፣ ብፍላይ ብቴሌኮንፈረንስ ክኸውን ከሎ እቲ ገልጠምጠም መፅእ ኣይትሰማማዕን ገለ ፀገም መዓት እዩ ዘለዎ። ኣብታ ሰዓትና ተመፂና ግን እታ ስራሕናስ ሓፅር ኣቢልና ግብር ኣቢልና ንኸይድ። ኩሉ ሰብ ኣብ መመደቡ ኣለዎ። እዚ ህይወት ልክዕ ኩናት እዩ። ልክዕ ካብቲ ቃልሲ ንብሎ ዘለና እቲ ህይወት ከማን ቃልሲ እዩ። እዚኣ ምዃንና ኣሚንና ንኩላህና ኸ ብማዕረና እዩ ዝፀልወና። ስለዚ ግብር ኣቢልና ተሓላሊና እንተኸይድና ንሕና ኣብነት ንኹን እየ ዝብል እሞ ኣብ ልብና ሕድሮ። Thank you very much። ፅቡቅ መዓልቲ፣ ፅቡቅ ሰንበት ውዒልና። ሰዓት 5 ንራኸበና። ብወገነይ ወዲእ ኣለኹ እዚኣ። Thank you, thank you. 88.1 CKD Voice of Eritrea. No matter what, you can interrupt us if you have point of view, if you have a question, doesn't matter. What I was saying is now that we have reached in the last phase, which is already we have done for 2 hours. We only have now 45 minutes to discuss where do we take from here onward, Yaakil. How do we approach foreign dignitaries, or how do we make our foreign relation? And if we did that, what is the importance, impact of it when we introduce ourselves with the foreign dignitaries? Hang on a minute. ኣብ ላይን ዘለኻ መን ክብል? ሃይ ናጽ፣ ገዛ ሓጎስ ካብ ዊኒፔግ። ሃይ ገዛ፣ ከመይ ትኸውን? ደሓን ደኣ እኒኻ? Okay, go ahead. I just, thank you ናጽ ዕድል ዝሃብካኒ፣ ክንሰምዕ ስለ ዝጸናሕና እሞ ነዞም ኣብኣ ትሳተፉ ዘለኹም ኣሕዋትን ብፍላይ ተን ኣሓት ድማ ከነመስግነን ኢልና ኢና። ስናን ካብ ከልግሪ፣ ሄሮን ካብ ቶሮንቶ፣ ከምኡ ከዓ ዶክተር ሞገስ ስለ ዝገበርኩሞ መልእኽትን ብጣዕሚ ጽቡቅ ዝኾነ መደብን ኣመስግነኩም። ናትካ as usual, you are at the forefront on this one and we really thank you። ብጣዕሚ ጽቡቅ መልእኽትታት ነይሩ። ብፍላይ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ኣብዚ ዓዲ ዝዓበዩ ኣወዳትን ኣዋልድን ብፍላይ ዝነበረ መልእኽቲ ኣነ ንዓ ክጸቕጠላ ይደሊ። ከምቲ ኣብ ናይ ቶሮንቶ ፌስቲቫል ተዛረብናዮ፣ እዚ young generation ብፍላይ born and raised or raised here ፍሉይ ዝኾነ ሓላፍነትን potential ስለ ዘለዎም ዝያዳ ናብኦም ጎስጓስ ክንገብር ብዙሕ ኣብ ዝተፈላለየ ኣጋጣሚታት ጸቒጥናሉ ነርና። ብፍላይ ከዓ ደቂ ኣንስትዮ ከዓ it's very, very important። ክነግረኩም ንእሽቶ ኣጋጣሚ፣ this was back in, I think, 2011 or 12፣ ኣብዚ ናይ 20 ዓመት፣ I think 2011 ዳንኮነል ኣብዚ ዊኒፔግ ኣምፂናዮ ነርና። ሓደ ናይ human rights exhibition ብምክንያት ሰፕተምበር 18 ጌርና ነርና። ሕጂ እቲ University of Winnipeg እዩ ስፖንሰር ገይሩልና። ካብቶም ናይዞም ግሎባል ኮሌጅ ዝበሃሉ ኣብኡ ዝነበረ ዲን፣ ሕጂ ሜምበር ሴኔት ናይ ካናዳ ዘላ ነይራ ማለት እዩ። ሕጂ ቅድሚ እቲ መደብ ምድላው እናብኡ ከይድና ከነዘራርባ፣ ከምዚ ሓሲብና ኣለና፣ ከምዚ መደባት ኣለና ኢልና ብዛዕባ እቲ ኢቨንት ክሕግዙና ክነዘራርቦም ከለና፣ ሰለስተ ሰባት ኢና ከይድና፣ ኩልና ከዓ ኣወዳት ኢና ማለት እዩ። So ተዓዚባትና and the first question she asked us was this one, "Where are the women?" ኢላትና። ቤለ ሰዓብ እያ። እተን ደቂ ኣንስትዮኹም ደኣ ኣበይ ኣለዋ ኢላትና ማለት እዩ። ኩሉ ግዜ ንዝክራ ማለት እዩ how much important it is, especially ድማ ኣብዚ ናይ ካናዲያን ጋቨርንመንት ዘሎ ወይ ከዓ ኣብዚ ናይ ፓብሊክ ስራሓት፣ ተራ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ወገን ኣብዚ ናይ ሲቪክ ግሩፕስ ብምሉእ ትሪኦ፣ ዋላ ናይ ሬፊጂ ኣድቮኬሲ በሎ፣ ናይ ኮሚኒቲ ኣድቮኬሲ በሎ፣ ብዙሕ ግዜ እተን ደቂ ኣንስትዮ ዝመርሖ ቃልሲ እዩ። ኣባና ከዓ ቁሩብ ኣንጻሩ ይመስል for many reasons ማለት እዩ። So we are very encouraged to see ከም በዓል ስናን ከም በዓል ሄሮን መፅአን ክመርሓና ከኣልያና፣ ምናልባት ድማ ናይ ይኣክል እቲ ፍሉይ ካብቲ ሓደ ፍሉይ ብዙሕ ነገራት ፍሉያት ኢና ርኢና፣ ፍሉይ ነገራት ኢና ርኢና ኣብዚ ይኣክል ዝበሃል ህዝባዊ ምንቅስቃስ ሓደ ፍሉይ ዝገብሮ ከዓ ተራን ኣላይነትን ደቂ ኣንስትዮ ብዕዙዝ ዝተረኣየሉ ኣጋጣሚታት ስለ ዘሎ ንዑ ዝያዳ ንኽዓቢ ድማ ናይ ኩልና ፃዕሪ የድልየና። ብፍላይ ከዓ እሰን ከዓ ነተን መመሓሓዝተን ዘድፈልጠን ከዓ ከተባብዐን ተስፋ ንገብር። Thank you very much, Naz. Hopefully, ከይከድካ ከለኻ፣ ገዛኢ፣ ሓንሳእ ከይከድካ ከለኻ ኣብ ጉዕዞ ቃልሲ ካብ ትጅምር ቀሊል ግዜ ኣይኮነን። ነዊሕ ግዜ ኮይኑ እዩ። ብመሰረቱ ከዓ ካብ ማኒቶባ ኢኻ ጀሚርካዮ። ኣብ ማኒቶባ እውን ብዙሕ ዓወት ዘጓነፀፍኩሞ እውን ኣሎ። ካብቲ ግዜ ዝጀመርካሉ ሕጂ ተሳትፎ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ከመይ ትሪኦ? ሰማይ ምድርን ኢና። ብጣዕሚ ኣይቃረብን ክትብሎ ትኽእል ኢኻ። ኣብቲ እዋን እቲ፣ እዚ ህድሞና ብፍላይ እዚ 2009 ዝጀመርናሉ እዋን ልክዕ 10 ዓመት ከምዚ ሕጂ ኦክቶበር እየን ነይሩ። ፕሮባብሊ ኣዝዮም ውሑዳት እየን ነይረናና እተን ተሳተፍቲ። ኣብዚ እዋን እዚ ናይ ይኣክል ክትሪኦ ከለኻ ግን፣ ብጣዕሚ ኣዝየን ብዙሓት፣ እሞ ከዓ ብዙሓት ጥራይ ዘይኮና ከዓ ንፉዓት፣ ተገዲሰን ነዚ ቃልሲ ክሓልኡን ክሕብኡን ዝደልያ ኣዝየን ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ እየን ዝሳተፍዎ ዘለዋ። ኣብ ዊኒፔግ ጥራይ ዘይኮነ ድማ ከም ዝርዳእኒ ኣብ ሙሉእ ካናዳ ኢለ ይኣምን። ኣብ ሙሉእ ዓለም እውን ናይ ይኣክል ምንቅስቃስ ደቂ ኣንስትዮ ብብዝሒ ዝዓስላሉን ዝኣልዮን ዘለዋ ምንቅስቃስ እዩ። ንኣብነት ብቐዳማይ ኣብዚ ናይ ወብ ካብኡ ዝገበርናዮ እቲ ብዛዕባ ናይ ማሕበር ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ናይ ማኒቶባ ዘለዋ ቁሩብ መልእኽትታት ኣቕሪበን ነይረን። ዋላ ኣቀባብላ መደብ እውን ናተን ነይሩ። You can see the difference ማለት እዩ። ብጣዕሚ ብዙሕ ፍልልይ ከም ዘሎ ብዓይንና ንሪኦ ዘለና ስለ ዝኾነ ነዛ ምሕፋና፣ የስ፣ ፍልልዩ ኣዝዩ ብዙሕ እዩ። እሱ ከዓ ካብቲ ሓደ ብጣዕሚ ዘተባብዓና እዚ ቃልሲስ ናይ ብሓቂ ናብ ፅቡቕ ኣንፈቱ ይቕፅል ከም ዘሎ ናይ ኩሉ ጽላታት ናይ ሕብረተሰብና ብፍላይ ድማ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ተሳትፎ ብዙሕ ይረኣየሉ ከም ዘሎ፣ እዚ ከዓ ናይ ሓቂ እቲ ናይ ዓወት መገዲ ምዃኑ ዝበርሃልና ዘሎ ስለ ዝኾነ፣ ይኣክል፣ I think we are on the right direction። ብዙሕ ነገራት ክተርፈና እዩ፣ ምኽንያቱ ክቡር ነገር ክትረክብ ክቡር ክትከፍል ስለ ዘለካ፣ in terms of ተሳትፎ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ግን፣ እቲ ኣጀማምራ ፅቡቕ ኣሎ። ካብዚ ዘሎ ዝያዳ ክዓቢ ድማ፣ ብጣዕሚ ዝበለፀ እዩ ማለት እዩ። ሓንቲ ኤግዛምፕል እንታይ ብዙሕ ግዜ ትመፅእ፣ ኢንፋክት ኣብዚ ኣኼባታት ናይ ይኣክል ኣብ ዝተፈላለየ ትመፅእ ዘረባ እንታይ እያ፣ ሰብኣይን ሰበይትን ኣብቲ ይኣክል እንተለዉ፣ why is that always ሰብኣይ ዝኸይድ? ሓደ ሓደ ግዜ እቲ ሰብኣይ እውን ደቁ ሒዙ ኣብ ገዝኡ ይተርፍ፣ እተን ደቂ ኣንስትዮ ይሳተፍኦ ማለት እዩ። It doesn't have to be፣ ምናልባት ቤቢሲቲንግ ክርከብ ዘይከኣል እንተኮይኑ፣ ወይ ካልእ ዕድላት ነቶም ደቅኻ ኣብቲ ተፃወተሎም እንተዘይተረኺብካ ብሓንሳብ ክትከይድ እንተዘይክኢልካ፣ እቲ ሰብኣይ ገዝኡ ተሪፉ ምስ ደቁ ይውዕል። እታ ሰበይቲ ከዓ ኣብቲ ማዕረ እቲ ሰብኣይ ወይ ከዓ ልዕሊኡ ኣብቲ ቃልሲ መታን ክትሳተፍ ኣብቲ ኣኼባታት ክትሳተፍ ትኽእል እያ። It doesn't have to be only So ብኻልእ ኣዘራርሳ ዋላ ሰብኡት እንተሳተፉሲ ዓፍ ናይ ደቂ ናይ ንሶም እዮም። ምኽንያቱ ናይ ገዛ ስራሕ ስለ ዘሎ እሳተን ናይ ገዛ ስራሓት ክዓማ ከለዋ ንሱ ከዓ ኣብቲ ናይ ሃገር ጉዳይ ይሳተፍ እያ ክትብል ዘለኻ። የስ፣ ፅቡቅ። እሳ ኣላ እንዳ እሳ እታ ኩሉ ግዜ ትግበር ዝነበረት እንድያ። ግን ሕጂ እውን፣ እቲ ብፍላይ እውን፣ እቲ ቃልሲ ሲ ንሰን ብምንታይ ይሪኦ፣ እንታይ ኣንግል፣ ኣይናይ ሞር ኢምፖርታንት ኢሹ ዝበሃል፣ እቲ ኢምፓወርመንት እውን ክመፅእ ድሕር ኮይኑ ባዕለን ኢንዲፐንደንትሊ ክመፃ ክኽእላ ኣለወን ዝብል እቲ ሓሳባት ዝመፅእ ማለት እዩ። Thank you. Thank you. ሪያ፣ ፍናን ክትዛረቢ ሓሲብኪ ነይርኪ ኣብ ናይ ገዛኢ? No, no, I wasn't I thought I heard your voice. Okay. No, no, okay. I just said thank you, that's all. All right. Okay. Thank you, ገዛኢ። Okay, bye. ብሩክ መዓልቲ። Good. What we are talking about at Election Canada. First of all, that we have to know which, okay, who is online? Go ahead. መንግስታዊ እንደገና። Okay, Professor, go ahead. ብዛዕባ እዛ ገዛኢ ዝተዛረባን ራሄል ዝተዛረበታን ብዛዕባ ናይ ኣኼባታት፣ ሓንቲ ሓሳብ ኣለኒ። I have some idea. Okay. ኣብ ኮንፈረንስ፣ ሕጂ ኣነ ብዙሕ ግዜ ኮንፈረንስ ይካፈል እየ፣ ናይ ኣካዳሚክ ኮንፈረንስ ማለት እዩ። ኩሎም ንክሰምዑ ኢለ ብትግርኛ ዛርብ ዘለኹ። ስለዚ፣ ብዙሕ ቴክኖሎጂ ንጥቀም ኢና። ኣነ ሰለስተ ኣርባዕተ ግዜ ብዙም ገይረ፣ ብካልእ ናይ ኤሌክትሮኒክ ኮሚኒኬሽን ዲቫይስ ገይረ የቕርብ እየ ናተይ ፔፐር ወይ ይካፈል እየ፣ ሓሳብ ይህብ እየ። ሕጂ፣ ኣብቲ ፊዚካሊ ተረኸቡ ምባል ኣብ ኣኼባ ብዙሕ ማሕለኻታት ኣለዎ፣ ሊሚቴሽን። ምኽንያቱ ብግዜ ድዩ ወይ ስራሕ ኣይጥዕመካ ንኸውን ወይ ገለ፣ ግን በዚ ሕጂ ዘሎ ቴክኖሎጂ ግድን እኳ ኩሉ ክንብል ተዘይክኢልና፣ ግን እቲ ዘሎ ቴክኖሎጂ ተጠቒምና እውን እቲ ሰብ ገሊኡ ዘይጥዕሞ ኣብ ገዝኡ ከሎ ኣብቲ ኣኼባ ቪርቹዋሊ ከም ዝካፈል ክንገብር ንኽእል ኢና። ዝኾነ ክትገብሩ ትኽእሉ ኢኹም። ስለዚ ንዕኡ ሲ ንጠቐመሉ። ብዙሕ ኣሎ። We done that, ፕሮፌሰር። ዙም ንጥቀም ኢና፣ ዋትስኣፕ ንጥቀም ኢና። ዘይተጠቐምናዮ መንገዲ የለን። ኣብ ሓንጎል ናይ ህዝቢ ኤርትራ ንሰዓት ምኽባር ግን ክንኣትዎ ኣይከኣልናን። እዎ፣ ግን እቲ ሰዓት ሲ፣ ኣብነት ዝብለካ ሲ፣ ሕጂ ኣነ ኣይፈለጥኩን፣ ግን ከም ሓሳብ እንድያ መፅያትኒ። እቲ ኤሌክትሮኒክ ብፍላይ ሕጂ ከዓ እንዳማዕበለ መፅእ ስለ ዘሎ፣ ቪርቹዋል እንዳኾነ ማለት እዩ። ንዕኡ ዝያዳ ተቢዕና፣ ምናልባት እውን ወርክሾፕ ሂብካ እውን ነቲ ግራስሩትስ ዘሎ ኤሪትራዊ ከመይ ገይሩ ከም ዝጥቀመሉ ወዘተ ሂብካ፣ ብኸምኡ እውን ተወሳኺ ማለት እየ። እንተ ተቐጸለ እቲ ኮሚኒኬሽን ዝያዳ ይምዕብል። It is the communication which is important. That's true. At any level. ስለዚ ንሱ እውን እዞም ሰለስተ ኣሕዋት ዶክተር መጎስ፣ ራሄል፣ ሶሪ፣ ኖት ራሄል፣ ፍናን። ፍናን and ሄሮን። ሄሮን ብጣዕሚ ጽቡቕ ኣክቲቪቲ እዮም ዘካይዱ ዘለዉ። ግን እዚታት ከዓ ኮንሲደር እንተዝገብርዎ፣ ብፍላይ እቶም መንእሰያት እውን ክርከቡ ምስተኻእሉ። ሓንሳብ ምስ ጀመሩ፣ እቲ ኣዲክሽን ክቕጽልዎ እዮም። ተኣኺባ፣ እቲ ካልእ ኢንተረስቲንግ ገለ ሰባት እንዳዓደምካ እውን ኣስተምህሮ፣ ከምኡታት ዓይነት እንተ ተቐጺሉ፣ we will see active participation of the young. True. That's very important ማለት እዩ። Thank you. True. By the way, Finan is the mastermind of our Yaakil group on Zoom or WhatsApp or name it. She have tried everything and she's always successful. Thank you. ሪለንትለስ፣ ስማዕ እንዶ፣ ሪለንትለስ ኢፈርት ከድሊ እዩ። ምክንያቱ ኣብ ብዙሓት ዩኒቨርሲታት ትሰርሑ ኢኹም፣ ሰርሑ ኣለዉ። ዶክተር መጎስ መስለኒ ወይ እውን ካልኦት ይፈልጥዎ እዮም። ሕጂ ዳርጋ ለካ ፊዚካሊ ከይድካ፣ ሕጂ ኣነ ንፖርትላንድ ኦሬጎን ከይደ ወይ ንሎስ ኣንጀለስ ካሊፎርኒያ ከይደ፣ ካብ ኣብዚ ኮይነ ቪርቹዋሊ የቕርብ። ከምኡ እዩ ሕጂ ተለሚዱ ዘሎ። ምክንያቱ ግዜ ጎልድ እዩ ኢላቶ ፍናን፣ ዝያዳ ዳይመንድ እዩ። ስለዚ እቲ ተፈጢሩልና ዘሎ ናይ ኮሚኒኬሽን ዕድላት ንጠቐመሉ። ንሱ ከዓ ንጠቐመሉ ማለት እዩ። Thank you, thank you, Professor. Okay. So, what I was trying to say is, unfortunately, as any Eritrean, We are heading to the election, Yes, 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 that's where I am heading. And unfortunately, as an Eritrean, we raised and born in a country where you cannot vote or you cannot elect. Of course, during Haile Selassie time, there was voting for parliamentary. I don't know about Derg, but for the last 30 years since independence, we have never voted. We don't even know what does mean voting, or we have never even present ourselves to be elected. When we run from our country, we come here with that mentality. Also, wherever we live, the voting, it looks like it doesn't have any impact on us, but it does have a big impact for us. Because the way we run for our country, the way we abandoned our country is because of the freedom, because of human rights violation. One of the freedom, the most freedom gift is voting on democratically way. So at this time when we come here, regardless what business we have, what time we have, we have to contribute or the time to go and vote to whoever you believe that will be beneficiary to the country as well to Eritrea. Therefore, our group here, the younger generation, they are trying to lobby to the new elected leaders, how much impact that it have, what the content of the letters. Are you going to be physically face to face asking to the electors, or you just handing out letters? I want to know about this, and also I want to know what impact does it have to speak with the situation of Eritrea. Finan already have started quite long time ago. But I will give the chance to Doctor Mogos. Thank you, thank you, Naz. Yeah, this is very important. I was mentioning before too, because in the board members, the representative of the city, each of we have that letter. We have drafted and we commented on the letter. The content of the letter is just, it has five components, which is about the human rights protection in Eritrea, which is we spoke, you know, it's in massive, which we know, all of us. So we are trying to, you know, is to give that letter to the candidates. For example, in my city, I have given to the Liberal Party. I'm waiting for them to call us and to have a meeting with them. But last Thursday, I hand in the letter. So I am hoping also each of us, the representative of the city, and also others, anyone who are following, you know, is this discussion, to take that letter from your city representative if they don't have time, and to hand in to any potential candidate, so that our voice can be heard. The one issue is, as I said, human rights protection in Eritrea. As we know, it is, you know, is going from bad to the worst. So what we put the question is, what your party do, Eritrean government impose, to improve the situation in Eritrea? Because they can have, you know, ways, you know, once if they've been elected, they can have ways, you know, to convince. The second issue is we are going to, about the Canadian business operating in Eritrea. We know now is just one Canadian, the mining company was operating for the last many years in Eritrea. Been now is been, you know, is at the rule of court in Canada, in Vancouver. So which is Nabsan Mining Industry, which is the use free labor, which is slaves. So we are making them, you know, is to make the government of, you know, is this candidate to make them aware. What will you do your party to hold Canadian business accountable, you know, is for the business doing, especially in Eritrea, because we also, we just, because not only us, also we can also lobby with other African, you know, is brothers, to, you know, is to help us. The third issue is we put on the letter is the Eritrean refugee and the solution. We know now is where, you know, is Naz and the other friend were doing their best, you know, to free the prisoners in Ukraine and Russia. There are a number of our refugees in Libya, they are suffering in Ethiopia and Sudan. So already the refugees of Libya have been now start to renovate to Rwanda. Even we have to think about the Rwandan government, you know, it's not for now, but at the later stage. But at this point in time, because all of us, we have the right to vote, then, and also, no, we have to ask them, what do they will do, you know, to provide protection of these citizens, because we are fighting for them, then they have suffered a lot already in back home. They shouldn't continue to suffer, you know, is where they are and in jails in different areas. Sure. So the fourth issue, which let me finish just two, then the peace and stability is under the leadership now is after, you know, as we know now is the peace been, you know, is signed, which is a fake deal in Eritrea and Ethiopia, which affects the whole Horn of Africa. And since the Mediterranean Sea is very important to all nations, then the Canadian also, the party leaders, we have, you know, to influence them. What will they do to improve the situation? And, you know, is to have, you know, transparency, to have democracy, so that everybody can benefit, because thousands of ships are passing through Mediterranean Sea. The number five, the last one, is protection of Eritrean and Canadian and their institutions. We know now is in Ethiopia, we know now in Sudan, people were kidnapping by Eritrean government. Already what we know here is also just before I came many, for 5, 6 years, those 2% illegal collection of, you know, levy, you know, the Canadian government, I mean, through the advocacy of the Eritrean Canadian, then the embassy being closed down or the consulate. So we have to, then, just, we are trying to lobby with the candidates so that they can have protection to our institutions, to our privacy, and so on. These are the content of the letter. I'm hoping the listeners, they can take that letter and they can deliver in to wherever they are. Thank you. Now, when you are talking about the mining company, in Eritrea. Are we talking that the companies, they don't meet the labor standard of the world, or are we talking about the child labor that are being abused by the system of Eritrea? No, no, the first one, exactly what, because there is, you know, is because we don't want, because of the interest of time, there is no, you know, is, I don't want to go to the detail, because there is already, you know, is the labor law, you know, is international labor law exists. Where, you know, it require, you know, minimum standard of, you know, pay, a minimum standard of work environment. But, you know, it's knowing this one is just without, probably without knowledge of government of Canada, the business of Canadian being invested in Eritrea, been exploited, become part of the problem, part of our suffering. So now is we have to, you know, is come out vocal about this issue. All right. So, you know, is we have to give them credit for Canadian government. So far, they give, you know, is resettlement program under the humanitarian protection. We give them a lot of credit in this one, but still a lot to be done. Thank you. All right, Finan, what impact or what power does have the government of Canada on individual Canadian companies in order to stop the mining or to ameliorate it, to make it better, the living standard, the living condition, or to push them to meet the labor law standard? What power that the Canada government do you think you have? Okay, good question. Yeah, the Canadian government is known for their humanitarian efforts in a lot of communities, okay? But we have to meet them halfway as well. We have to get involved. We have to participate in the campaigns, going to our MPs. You know, you can find your MP, you can just Google it, and for all kinds of people to just go to their MP, speak to them, emphasize to them, like Dr. Mogas said, setting up appointments, speaking with the ministers, speaking with the MPs. I myself have been fortunate to have built a relationship with our ministers here in Calgary, and the Canadian government doesn't help. The members of parliament, the ministers don't help us because they want the votes. This is something that Canada does. And Canada has allocated $730 million in funding towards humanitarian work to communities and organizations. They're especially sensitive to children that are 18 years of age and older. 18 years of age and under, sorry. They do help and they have programs especially for those things. But it is our job to make our humanitarian requests known. We have to be specific. And they mentioned that to me, that our requests have to be specific. So it's our job to just make sure that we stick to the humanitarian issues in Eritrea, in Ukraine, in Russia. We can mention those things, but we cannot get out of context. However, like, it's our duty to do that part as well. And they have helped communities in the past, like the Iraqian community with the Daesh perpetrators. They've helped them, they fund, they build campaigns and organizations for the people there. So, but it's because that community went and made sure they made their voices known. And in order for us to stand out, we have to be specific, because in election time, there's a lot of businesses and communities who give money, millions of dollars, to the campaigns. And when they give, so we have to be able to stand out as well, because we're not, we need to cut, it's what's in it for them as well. So when we have demands and requests, we have to make sure that we become specific, because there's a lot of people that are coming out and who have a request as well. So we need to just put the simplicity back into it, make our requests specific, because they have a lot of people who are funding these campaigns for them. So we need to understand that we need to stand out. We can't demand too much, but let's just focus on the humanity issue, because they can also help us financially as well. And with that being said, we need to make sure that we are all getting involved and contacting our MPs, the ministers, and seeing what they can do and how we can ask questions and how we can work together. I think that's very important. We need to learn to stand up, because as much as we are doing it, there's a lot of communities who are writing letters to the House of Commons, to their MPs, bombarding them on a daily basis about their communities, their issues. So we need to understand that in order for us to find favor and to get help, we need to be specific and target the humanity issue, because that's where we're going to get the help. But in my opinion, if we talk about the businesses in BC that are working in Eritrea, that's a business that has nothing to do with the government. So I think that's an area that we need to be careful and be cautious, and because we want to build our bridges, not burn them. Okay. So that is what I have to say about that. And Heron, do you agree with the statement of Finan that the government's business and human rights, they are two separate things? According to her, the government does not have much power to say about individual companies that are operating by the name of Canada in Eritrea. What do you think about it? I think the government still has a say. It's still an individual company, but there's something to corporate social responsibility, right? They have to operate within the realms of, like, law. Like, that, they can't just abuse power or, like, ignore international labor laws. If we are using slave labor, they can be questioned and they can be brought to justice. Just because they're an individual company doesn't mean they get away with it. Like, they have their authority and, like, autonomy, but they still have to abide by Canadian laws and international laws. So, like, we can still pressure the Canadian government to act. Very good. Because they're violating corporate social responsibility and using slave labor. Very good. Since the Canadian government doesn't believe or condone the slavery work or child labor, then I guess if the Mesfin, the company in Vancouver, did not meet the standard of labor law, then the government of Canada have a word to say, because also it implicate them, in other words, because it's a Canadian company. Yeah, very good explanation, Heron. I thank you. Now, Dr. Mogos, Yeah. you mentioned about the dispute between Ethiopia and Eritrea. The Canadian governments have to do something. Or whatever the candidate you're going to meet, you're going to mention this according to. Now, first of all, the deal that we made few months ago between Ethiopia and Eritrea is invalid because it was not with the consent of all Eritrean people. It was only a deal between Abiy and Isaias. Secondly, Ethiopia has refused to accept the Algiers Agreement. Now, what can the Canadian government do? No, generally, it is very difficult. If you go to the detail, it will take us to another issue. But here, generally, what we are asking in the letter is the peace Yeah, but we ask them this kind of question. What do you think they're going to accomplish? No, no. What we are saying, the peace, because we know now is what we are asking in the letter is peace and stability in the Horn of Africa. Okay. Okay. Now, if you look at now, is because the Canadian, if you look at the trading they do with Chinese, is, I don't have the figure, but a lot. So because, you know, that will, you know, if you look at the Horn of Africa generally, everyone is competing in order for the stake. So now is, if there is peace and stability or democracy in general in Eritrea, in the Horn of Africa, that will benefit Canadians in terms of the trading, in terms of the investment they do, the one we mentioned. So everything will benefit for them. So as a result, you know, is not only then it will create win-win situation to all of us. But how? So, how? Yes, if it's stable now, is all the, you know, is look at the piracy issue, part of the instability in the Somalian issue. Not only don't look at Eritrea and Ethiopia, the whole region. Look at the Yemeni issue. So now that will distract, you know, is the whole, you know, is, they have, you know, is not only the Canadian government. The Canadian government also, they can, you know, is love Chinese, they can love United States. But the result, you know, they can create mutual, you know, benefit to all of them. So as a result, that will benefit all of us. So now is the trading, you know, 80% of the world trading is passing through Mediterranean. So if that's the case now is mean is, so that imagine the investment is passing through that channel. So the whole Middle East. So if they maintain democracy, we will have peace and stability as a nation, as individuals in our nation, and also we benefit the whole region, and also it will benefit, you know, is the rest of the world. So now is Canada is as one of, you know, is the strong team and they care about, you know, two issues. One is for the interest of business. The second is the interest of the public who they are living in that area. So in that context now is the MP who is going to be elected, he can put in mind and he can think about it. And they can, if they don't do it now, they might think and just, okay, they can look at, okay, there is this, then what can we do? They might give even, you know, is a better idea from what we propose. So we are trying, you know, is from, and is one way is just, if we pause, you know, it's something, it might give you eventually out of it some benefit. That is the whole idea. Thank you. Okay, Finan, as Mogos was trying to say, that peace and stability in the region also, they might have impact, like Canadian government and so on. Do you believe that peace is going to come by foreigners, or do you think peace and stability that comes within us? We are a human being. We have a brain. We have under colonization for 60 years. We didn't move farther. Still, we are there on that kind of mindset. And now, do you think also you have to look at it by Iraq failed. Still, they're starting now, they start war. Syria failed. Wherever they go, the Western world to create a peace and stability, they have failed. Do you think they will have an impact to create peace and stability in the Horn of Africa, in particular in Eritrea? Absolutely. Absolutely, 100%. I believe that we can bring change. I believe that we have it within us. We have it within us to revoke everything that has been done, the damage that has been done. However, it starts from your home. It starts from us. We have started this, and if we keep the consistency, if we build relationships with the Canadian communities, like the members of parliament, the ministers, through other influencers, there's other so many things, through journalists, through media. This is just to bombard the situation, to bring it out there. But the real change comes from within us. We cannot stop, but we have to demand it. But when we demand it, we also have to take caution and make sure we stick to the humanity issues that are going on in Eritrea. And definitely that way we can make progress as we go on. If we don't find one way today, doesn't mean we're not going to find it tomorrow. But it will get us closer to seeing that change. But I think now, I definitely believe even more now than I did 8 months ago when I just started, because a lot of people are coming out. A lot of people are okay now with the Yiakl and slowly, gradually being open. They might not be coming out, but eventually they will. So just because things are happening in other countries doesn't mean that it's like there's never going to be stability in Eritrea. You know, it starts from us. We have to demand it. We have to put our foot down. And once we do that, then the other people will know our determination, our consistency, especially when we are working in order. Like, we're registered, we have a website, people are coming out, there's diversity happening. That will definitely open up the bridge for us to find favor with leaders and people that have the seat and the platform to do that. So I don't think it's impossible. Sometimes it seems impossible because we've never seen it, but it is possible for us to make that change and that drive. Like, but we have to start keeping the consistency and people coming abroad and joining. That's important. The numbers count. We need numbers. If we're going to go to the UN, if we're going to go to our prime minister, the numbers. The numbers will open doors for us. So All right. that's the one thing. Yeah. Okay, Aaron, what do you think about it? While we as a human being, whether I agree. Okay, go ahead. Yeah, I agree with what Sinan and Doctor Mogos said. But I feel like you can't fully rely on the international community or from, like, to, like, get help from the UN. Because usually every party acts in their own self-interest, right? They only act when they want to act. So I think it should come from us, like from Eritreans. It should come from inside Eritrea. Like peace, stability, it should come from us. Like we can never trust someone else to give us peace because our own Exactly. Our, yeah, our peace is our own. And then, like, yeah, we have to differentiate between our foreign policy and our, like, own domestic affairs. Because you know how, like, the regime was saying the reason Eritrea is so bad is because they have problems with Ethiopia. But then that was not the case. It's like the regime was our problem, not Ethiopia. We had the border dispute, the war, and then the no war, no peace situation. But then that's just an excuse. We can still work on our, like, foreign policy and foreign affairs, but, like, our own peace and stability is within Eritrea, from our own people, from, like, us. That's what I believe. Doctor Mogus, it's a very large issue what we are talking here, but by minimizing it, because we don't have any time. When we are always talking that peace, stability, the Western people, the countries have to do this, have to do that. We even understand the impact that the Western, as you said, peaceful in Horn of Africa might be beneficial to them. So one might say, contrary to what you believe, skirmish and war is more beneficial to the West. What do you think about this? No, no, you see, if you look at right now, things are changing. You know, the resources are getting smaller because the one you are mentioning, if it had been 20 years, you know, it's from the war, they sell their weapon, they live, you know, the benefit on, you know, is on our conflict and so on and so on. Now is look at. So now is, if you look at right now, Chinese, they manage, you know, is trading with Africa. Then they teach us to Africa now is instead of food aid, we start to trade with Chinese. Now is in the west side, the United States and the alliance, they come up and they see, you know, it's from the political point of view. They try to influence, if you look at, you know, in general in Africa, in the Northern Africa, you know, is to get to reach out to the influential. Then when the influence now is, then that's where is the problem now. That's what they are trying to do. Now, from outside, as we said, the first thing is if we organize very well, you know, with this Yaakil, then if they see we have a potential to take over our nation, they will come to us. At this point in time now, if they don't have any alternative, then there is scarce resources where they want to benefit. The trading they want to do, you know, is in a volume to the Red Sea. So all those kind of things. So, imagine, you know, it's Although I believe I want to agree with you for what you are saying, but we have to look back also, in the country where we came from. For example, Ghana, one of the first countries that achieved independence, on the black Africans, 1956. Nigeria, Sudan, most of them, they have achieved independence. But the cyber war now, okay, as you say, okay, before they used to buy weapons, on the cyber war now is totally different. The liability. Now, they come to us. They have come to us, not first one only, twice, three times. If I could mention, beside Mesfun, there was the Chinese, beside that, there was the British Shell company, American company, also to search oil and everything in Eritrea. They will come to us because they know there is potential there. But the problem, what I'm trying to explain to you, is that the reality they are giving back to the people for exploiting their land, 7%. Do you think by creating Peace and stability, exploiting your resources by giving you 7% back to you, is that efficient to create a peaceful nation? Or No, no, no. Ya'akil have to come back with something, workable system? No, no, let me give you something which is, you know, is concrete. In 2007, the European companies, one independent, they are, you know, it's kind of consultants, you know, is one research group. They've been requested by the industrial companies in Europe. 41 raw material is coming, they used to come from Africa. So now is, they mentioned three things in their study at the end of the time. One is the sustainability. Now it's not going to be sustainable because African, they came together now and they are changing their policy, number one. Number two, the African now is they start to establish their own industry. This is a threat for them. Number three is the environmental issue. They start to consider Africa as a nation. Then what do we do? Then they were saying, now, okay, there is now is a timely issue, which is climate change. Say Germany, they are giving 2 billion euro over 5, 7 years to whole to Africa to mitigate climate. So that they were saying that to create win-win situation. The second is they were recommending to give, you know, what you call policy synchronized among African nations. Look at now is the 10 years back, okay, the one you were explaining. Now is, this is the season I'm talking to you. As I speak to you, this is what is happening right now. So the climate change, they start, you know, is to, I know, to create some, you know, is climate, Okay, make it short. We don't have time now. Okay, then this, but what I'm telling you is there is an opportunity now. If Now, Finan or Heron, Africa need partners or donors? Because what we are talking here is get money from the West and this and that. Do we need donors or do we need partners to exploit our resources? Which one is the best way? My opinion, the best way is, well, we need both, but right now we're in a situation where we need someone to get these people removed. Like, we need them to be held accountable. Like, they need to be removed. And I believe that we can work, like, we definitely need funds too. It would be great if it would go hand in hand. But right now, the main thing is really, like, Finan, it doesn't go hand in hand. They have to have one choice. The Africans, we have to make a choice. Do we need donors? We'll be poor always. Partners, 50-50 to exploit our association. At least we have to say something on our own resource. So which one is beneficial? Which one is workable for us? That's what I said. I said, I mentioned it'd be great, but it's not gonna happen. However, right now we need someone to exploit this. We need people to intercede on our behalf and say this is not acceptable because this is a humanity violation. Okay, so that's what my answer is. That's what we need right now, the urgency. Okay, Just one thing, Naz, before we leave. Look, now is African nations, all they have been signed an agreement, you know, is to start, you know, is investment policy as, you know, synchronized. And the second is the free mobility of resources, which is money, raw material, and human. Only Eritrea, just the dictator, he says he doesn't want to sign that agreement. Yeah, I know. So look at now is the whole situation where we were mentioning the stability now. He becoming the problem to the whole Africa. Then remember also, the African leadership is changing. Sudan is changing now, which is relatively a young, you know, is attitude or inclusive system is coming on board. All right. So if that the case, mean is we have an impact as citizens if we come in. And also imagine, maybe I can say 60% or 70, 60% of our people, we are living outside. If we are living, then we have an influence, you know, is whatever we do right now. So that's very important now, is just to think about stability and security. And because security is both, which is emotion, you know, it's also security is, you know, it's sustainable. So all those kinds of things are very relevant to us. So, but we have to be united. As Finan say, let's talk about the issue. If they don't know it, the first thing, as you said, when you talk, the first thing is they ignore you. That's what Mahatma Gandhi said. The second, they start to listen, then eventually they follow it. All right. Thank you, Doctor Mogos. Thank you, Fernand. Thank you, Aaron. I'll give you 1 minute each closing statement. I'll start by Aaron. Okay, thank you. Thank you for having me today and giving me the opportunity to give my thoughts and express my thoughts. I just want to say, I just want to encourage everyone, change is possible and it's going to come. We just have to keep moving. It should never stop. Even if you get it wrong, you'll get it right. Like eventually, it doesn't matter when or how, but we'll get it right. So I just encourage everyone to come out and support the movement and to work together rather than against each other. The unity is our power, and we should unite and come together for Eritrea's future. Thank you. All right, thank you. Fernand, go. Okay, first off, I would like to express my gratitude and take the time to recognize the efforts of those who kept the struggle alive for so long is well and long overdue, so thank you. I also would like to give an enormous thanks and appreciation to my Yaakil Canada-wide family, working endlessly in front and behind the scenes to keep this movement alive and vibrant. And thank you to you and Naz, Doctor Mogos, and Heron. And your consistency and drive has really encouraged me to strive even more. And I would like to call to action Eritreans residing in diaspora of all ages and creeds to take a stand to rise for unity and justice so that we can birth and live in a new Eritrea. So that's all I have to say. Thank you. Doctor Mogos? Yeah, I thank you. And first of all, as I said, for Voice of Eritrea, for giving us this opportunity, for the Voice of Canada Wide and Senitna.com for recording and airing, and also for our listeners. And now is which we would like to mention is we reached the struggle on the era where, you know, in the previous struggle, it was more physical, which is a weapon. Now it is mental struggle, where we need our elders, you know, is to bring us to the struggle and to hold us and to work with us all the way until we get a freedom. So I am hoping in future the youth, they will come in number, and then our elders, they will guide us whatever we do. If we are wrong, to bring us to the right direction. If we do a good thing, also to say good job. Thank you. 88.1 CKDU, Voice of Eritrea. Today we made a special program for English because we're trying to outreach Canadian or American Eritreans who were born and raised in this country. Usually we did by Tigrinya, but I think it was all success, slash that no participants from the younger generation. Probably in time, they might come and slowly by slowly. Other than that, for next Sunday, we will have a program, higher education, compare and contrast higher education in Eritrea before and higher education now. And what do we have to do? What kind of preparation do we need to salvage Eritrea with Yaakil? Which it means to salvage the situation because before it comes worst, soon as we get our freedom to stand up and recreate what we lost it. After that, we might have quite few people from Norway, from Sweden, and so on. But our tonight discussion, to all of you, I thank you. We finish it here. Have a nice weekend. Thank you, Nas. Okay, thank you, Aaron. Thank you, Thank you. And then great having you guys. Thank you, everyone. Thank you. Thank you. Thank you. Have a good day. Bye. Good day.